ʻIa ora na, ʻo vau teie ʻo Henrietta Alves. Tōʻu metua tāne nō Rarotoʻa, ʻoia hoʻi, Mahuta Papa Samatua Tereora. E tōʻu metua vahine nō Rurutu, Turaʻi Ariʻi Mara. Terā hīmene, te fenua terā, te moana e tōna ʻī. Nō te mea te pāpaʻiraʻa o tāʻu hīmene. Terā paʻi tōna titre. Te fenua, te moana. Te fenua terā, te moana e tōna ʻī. Mai tahito mai tō ʻoe tupuraʻa, e tō ʻoe nā mau motu atoʻa. Oui, mai tahito mai tō ʻoe tupuraʻa. Depuis bien longtemps que tu existais. E tō ʻoe nā mau motu atoʻa, et toutes tes îles, hein, les îles, hein. ʻA, i te fare nei hoʻi. I te fare nei hoʻi vau pāpaʻi ai terā hīmene. Nō te fare nei terā mea i te oraʻa mai roto iāʻu. Terā paʻi e tei ō i roto i tōʻu feruriraʻa ē. E pāpaʻi atoʻa vau te faufaʻa nō roto mai terā. Hitihia e te rā i niʻa iā ʻoe. Hitihia e te rā i niʻa iā ʻoe. Eh ben, le soleil a brillé, brille. Le soleil brille sur toi. E ʻia rave vau tāʻu ʻohipa, ʻaita vau e faʻaea i te hīmene, e hīmene noa vau ē. Te taime haere mai, mai te peu e raraʻa vau tāʻu mau ʻohipa, mau ʻete, te portefeuille, te tāpoʻo. E hīmenemene noa vau, haere noa ai vau te rave i tāʻu ʻohipa. ʻUa riro hoʻi ei oraraʻa nō te nūnaʻa. ʻUa riro hoʻi ei faufaʻa rahi nō te fenua. Eh ben, toutes ces choses-là est devenir le source, le ressource du fenua. Tahiti te fenua e tōna heʻeuri. Tahiti te fenua e tōna heʻeuri. Eh ben, Tahiti et ses verdures. E tō ʻoe rā ruperupe atoʻa. E tō ʻoe nā ruperupe atoʻa. Avec tous les beautés, ce que tu as. ʻUa faʻaʻitehia e moana uriuri. ʻUa faʻaʻitehia e moana uriuri. Tu es entouré de océans, nā hea nei parau, paʻuri, paʻuri, uriuri. Bleu, tu vois? Comment il faut dire ça, l'océan. Le bleu de l'océan. Le bleu de l'océan, voilà. Le bleu de l'océan. Te faufaʻa rahi i raro aʻe iā ʻoe. E te faufaʻa rahi i raro aʻe iā ʻoe. Avec tous les, non, pas les biens. Oui, je crois. Avec toutes tes richesses, hein, les richesses qui est en dessous toi. Voilà. Te ʻoaʻoa nei o te hui māʻohi. Te ʻoaʻoa nei o te hui māʻohi. Eh ben, le peuple māʻohi est émerveillé de tout cela. I teie faufaʻa iti rahi, tō raro i te moana, tō roto i te rā. I teie faufaʻa iti rahi. Avec tous les biens qui sont sous l'océan, hein, la mer, hein. Tō raro i te moana, tout ce qui est en dessous, voilà, avec tout qui est en dessous l'océan, tō roto i te rā, et dans le, au soleil, dans le, hein, oui. ʻUa riro hoʻi ei ʻāʻamuraʻa nā ʻoe. ʻUa riro hoʻi ei ʻāʻamuraʻa nā ʻoe. Voilà. Te faufaʻa paʻi ïa, te faufaʻa i niʻa i te fenua, te faufaʻa i raro i te moana, e te faufaʻa nō roto mai i te rā. Teie ïa e ravehia nei tātou e roaʻa te uira, te hatu, te ito mahana, e. E i teie nei, tē rave ra te taʻata i teie nei, teie tau, tu vois, nō te mea e faufaʻa atoʻa te mahana. Faʻatupu i te mea i te nātura o te fenua, e hōroʻa atoʻa mai ʻōna i te uira. E mārama tō tātou mau ʻutuāfare pauroa ʻino, e nehenehe te taʻata e rave ʻohipa iāna. Terā ïa. I riro ai iāʻu te rē. Mai tahito mai tō ʻoe tupuraʻa. E tō ʻoe nā mau motu atoʻa. Hitihia e te rā i niʻa iā ʻoe. ʻUa riro hoʻi ei oraraʻa nō te nūnaʻa. Tahiti te fenua e tōna heʻeuri. E tō ʻoe rā ruperupe atoʻa. ʻUa faʻaʻitehia e moana uriuri. Te faufaʻa rahi i raro aʻe iā ʻoe. Te ʻoaʻoa nei o te hui māʻohi. I teie faufaʻa iti rahi. Tō raro i te moana, tō roto i te rā. ʻUa riro hoʻi ei ʻāʻamuraʻa nā ʻoe. ʻUa riro hoʻi ei ʻāʻamuraʻa nā ʻoe. E te tahi mau māmā i haere mai nā niʻa i te purūmu e faʻaroʻo ra iāʻu e hīmene, tū mai rātou ē, mūtoʻi vahine, tē hīmene ra ʻoe. Nā te nui, ʻo ia, e ʻoaʻoa noa vau. ʻOaʻoa noa vau i roto i tōʻu oraraʻa. Eh ben, cette chanson, c'est moi-même qui a chanté avec le groupe Irihonu, les mamans de Irihonu. Ici, oui, parce que j'étais la présidente de l'association d'artisanat de Irihonu. Eh ben, j'ai fait un peu un groupe de chant pour nous, hein. ʻUa oti tā tātou ʻohipa i teie mahana. E fārerei faʻahou ā tātou i teie mau mahana i muri nei. ʻIa ora na.